Este es mi último poema. Por un momento me he quedado sordo. No escucho ni deseo escuchar absolutamente nada. Me tapo los ojos, cierro la boca y comprimo todos los sonidos en una pequeña caja de cristal. Este es mi último poema. El último respiro oculto que derramó tu recuerdo en mi silencio, en mis palabras vacías. Este es el final de mi caída a pedazos, donde desnudo el alma y libero la fiebre de los recuerdos. A distancia que me unió con tu piel, traigo demasiadas ideas perdidas en la cabeza. Ando tratando de encontrarlas y supurarlas a los rincones de mi cerebro. Y apenas puedo dormir. Apenas me puedo levantar y bien que mal lo hago, con la pesadez de mi cuerpo emancipado y dolorido. Arrastro los párpados por mi alcoba, entre los objetos tirados y los gritos que resbalaron sin permiso. Transcurre el día tan rápido, sin respuestas, sin alas que me liberen un poquito de toda esta confusión existencial que traigo pegada desde la última noche que respiré y que no volví a amanecer, para darme cuenta que te había sido. Solo buscaba un poco de viento, un poco de viento que pudiera aliviar mis ojos y un poco de tempestad para poder aligerar mi cabeza. Y dibujé en la pared los restos de humanidad que aún colgaban en la punta de mis dedos. Me tiré en busca de abismos transparentes, deshice las fantasías mientras quemaba a los duendes y a las hadas. Realmente, tuve que rascar profundo en el cuerpo para encontrar los enemigos de lo eterno, el entierro de mis huesos, poner fin a esta caída de muerte. Deshice la rabia del cuerpo. Me inventé desnudo en el viento y conquisté absurdos, tristezas, al mismo miedo, las lágrimas, el odio y sus frustraciones, las distancias. El sentimiento de inmortalidad surgió, espontáneo, de los ojos de la niebla. Y al final, transformé al espíritu en pájaro.